Посуда. Аяк касык. Аяк касык. Красивая посуда. Ярасык аяк касык. Ярасык аяк касык. Чистая посуда. Таза аяк касык. Таза аяк касык. Ей необходимо помыть посуду. Ога аяк касыкты юмаға керек. Оға аяқ қасықты юмаға керек. Тарелка. Тепшек. Тепшек. Стеклянная тарелка. Сысе аяқ қасық. Сысе аяқ қасық. У нее на кухне очень много тарелок. Оның қазан. Үйінде аяқ қасық бек көп. Оның қазан үйінде аяқ қасық бек көп. Из какой тарелки ты любишь есть? Сен қайдай аяқ қасықтан ас ішпеге сүйесін. Сен қайдай аяқ қасықтан ас ішпеге сүйесін. Ложка. Касык. Касык. Серебряная ложка. Кумыс касык. Кумыс касык. Деревянная ложка. Агаш касык. Агаш касык. Где моя большая ложка? Меным үйкен касыгым кайдады. Меным икон қасығым қайдады. Нож. Пышақ. Пышақ. Новый нож. Яңы пышақ. Яңы пышақ. Острый нож. Өткір пышақ. Өткір пышақ. Он держал в руке нож. Ол қолында пышақ. Ыслай еді. Ол қолында пышақ ыслай еді. Половник. Шо-ма-ка. Шо-ма-ка. Большой половник. Үйкен-шо-ма-ка. Үйкен-шо-ма-ка. Деревянный половник. Ағаш-шо-ма-ка. Ағаш-шо-ма-ка. С половником в руках она вышла из дома. Қолындағы шомақасы ман ол үйден шықты. Қолындағы шомақасы ман ол үйден шықты. Сковорода. Таба. Таба. Чугунная сковорода. Шойын таба. Шойын таба. Хлеб, испеченный на сковороде. Табада пыскен ыссы өтпек. Табада пыскен ыссы өтпек. Он бросил рыбу на раскаленную сковороду. Ол балықты ыссы табаға таслады. Ол балықты ыссы табаға таслады. Какая сковорода у тебя есть? Сенде кайдай таба бар. Сенде кайдай таба бар.